third question is, how can we be sure that we are contemplating the repulsiveness of the body correctly? In the Buddhist time, there were monks taking their own lives after feeling so disgusted with their bodies. Do we need an experienced teacher to guide us on this? เขาว่าในการพิจารณาความเป็นปฏิกูลของร่างกายครับเขาจะรู้ได้ยังไงเขาก็ทำถูกต้องเขาก็รู้ว่าในสมัยพุทธกาลมีพระบางรูปเขาก็ฆ่าตัวตายเพราะว่าเขาก็เห็นความเป็นปฏิกูลของร่างกายเขาก็ถามว่าของเราก็ต้องมีครูบาอาจารย์ที่จะแนะนำในเรื่องนี้นะครับทำไมไปสนใจพระที่ในครั้งพุทธกาลที่ฆ่าตัวตายจะมีสักกี่รูปแต่พระที่เป็นพระอรหันต์น่ะมีกี่ร้อยกี่พันรูปทำไมไม่นึกถึงตรงนั้น Why is it that you would go paying so much attention to the small number of monks that took their lives by contemplating like this in the time of the Lord Buddha? Because ever since then, the number of monks who have actually realized fully to the Dhamma have been many, many thousands, even hundreds of thousands, through contemplating such themes of Dhamma. กิเลสก็พยายามที่จะปิดกั้นไม่ให้เรากล้าที่จะพิจารณากล้าที่เราจะหาทางทำลายกิเลสกิเลสเขาพยายามหาอุบายที่เราให้กลัวนั่นกลัวนี่เพื่อที่จะได้เลิกปฏิบัติ For the kilesas of we people, they will always find a way to try and close the path for us so that we meet with obstructions, we do not go in the correct direction, and so one must be careful that the kilesas are not finding means to deter us from doing the practice that is necessary. แต่ถ้าเราไม่มีสติปัญญาไม่มีอุบายที่จะพิจารณาบางทีก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์เหมือนกัน However, if we do not have sufficient mindfulness and concentration or correct skillful means, then it may be necessary that we do have to seek advice from teachers. ในเบื้องต้นกุลบุตรซึ่งเข้ามาบวชในเพศผ้าคาสาวพักนี้อุปชาเนี่ยต้องให้กรรมฐาน5ไปพิจารณาถ้าอุปชาท่านใดไม่ให้กรรมฐาน5ไปพิจารณานี่อาจจะทำให้เป็นมรรคเป็นหมันจากมรรคผลนิพพานได้คือว่ากรรมฐาน5คืออุปชาจะให้ไปพิจารณาเกสาโลมานัคขาทันตาตาโจคือให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังผมขนเล็บฟันหนังด้วยวิธีอนุโลมปฏิโลมคือว่าค่อยๆพิจารณาให้เห็นเป็นปฏิกูลทีละอย่าง For men in coming to ordain, it is necessary that their preceptor, their upachaya, that he give them the 5 basic kammatthana during their ordination ceremony. The 5 basic kammatthana is the contemplation of the Kesa, Loma, Naka, Danta, Tacho, as we chant. It's the hair of the head, hair of the body, nails, teeth and skin, and one must reflect upon these in forward and reverse order, and knowing that with frequent contemplation of these enables one to gain correct results in the Dhamma. And in fact, if one's upachaya does not give one this basic theme of meditation, then it's generally considered that one's holy life, if one does not consider such things, one's holy life could even be fruitless. เราจะพิจารณาง่ายๆก็ได้พื้นฐานปกติแล้วถ้าผู้คนยังไม่มีนิสัยแห่งการพิจารณาสุภากรรมฐานเนี่ยเขาก็พิจารณาของภายนอกที่เห็นได้ชัดก่อน Normally, for some people whose temperament is not normally suited to contemplating the body or different aspects of the body, then this can be more easily done just by contemplating these external aspects of the body. เช่นผมที่อยู่บนศีรษะเราเนี่ยเราก็พิจารณาได้ง่ายว่าถ้า 2-3 วันเราไม่สระผมก็มีมันศีรษะมันเป็นความไม่สะอาดเป็นปฏิกูลขึ้นมาถ้าผมนี่เวลาเราหวีร่วงหล่นลงมาเนี่ยเราลองหยิบดูสิก็ไม่เป็นสิ่งที่มีชีวิตอะไรเป็นธาตุดินอันหนึ่งเท่านั้นวิ่งไปไหนไม่ได้แล้วถ้าร่วงหล่นลงในอาหารที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่น่ารับประทานก็แสดงว่าผมนี้ไม่สะอาดเป็นปฏิกูลก็พิจารณาง่ายๆ For example, one external
aspect of the body could be one's hair, and if one does not wash one's hair for several days, then it becomes very oily and dirty, and if one's hair was to fall down onto the ground, then one just sees that it's just the earth element. It's lifeless. It doesn't have life. It can't go anywhere. It's just a piece of earth on the ground. And if it was to fall down into one's food, then one feels that food is actually, one does not want to eat that food. It actually makes the food quite repulsive, and so one can actually see that hair of the head is not so attractive. หรือตัวอย่างเช่นหนังเราเนี่ยหนังที่หุ้มห่อร่างกายเราเนี่ยถ้าเราทำงานเหงื่อออกเนี่ยหรือว่าอากาศร้อนอบอ้าวเนี่ยเราก็มีเหงื่อเป็นปฏิกูลเนี่ยแล้วก็เสื้อผ้าเราก็เปื้อนด้วยเหงื่อเนี่ยถ้ากลับบ้านเราไม่ฟอกด้วยสบู่ไม่ทำความสะอาดร่างกายก็เหม็นเป็นปฏิกูลไม่สะอาดเห็นง่ายๆ Likewise with one's the skin which seals up the body, the things inside the body. If the weather is warm or we're doing work, then it's natural that the body starts sweating, and sweat and grease starts coming out of the body, and this even goes onto one's clothing and making one's clothing dirty. And if we do not bathe frequently, then one's body becomes quite dirty and smelly, and so this is another way that we can see the unattractive nature of the body. บางทีถ้าหนังเราเนี่ยถลอกหรือว่าถูกของมีคมถูกมีดบาดหรือถลอกเนี่ยแล้วเราสังเกตดูให้ดีก็จะเห็นน้ำเลือดน้ำเหลืองพุ่งออกมาไหลออกมาเนี่ยถ้าเราหนังเปิดลอกออกไปทั้งร่างกายเนี่ยก็เป็นแต่ปฏิกูลไม่สะอาดมีแต่น้ำเลือดน้ำเหลืองเนี่ย Likewise, if it happens that for some reason our skin is scraped off, or we have a wound which opens up the skin, then things like blood and pus come out of the body, and then we can actually know that if you were to take off all of the skin from the whole body, then it would just be the same. There would just be lots of blood and pus coming out of the body. อย่างอื่นก็พิจารณาทำนองเดียวกันเช่นนี้ And for the other aspects of the body, one can just contemplate in this very same way. นี่แล้วแต่อุบายแยบคายของแต่ละบุคคล And that will depend on whatever one's own resourcefulness and how one will contemplate upon the body. ถ้ามีสติมีสมาธิตั้งมั่นดีแล้วก็อาจจะพิจารณาต่อไปถึงอสุภกรรมฐาน And if one's mindfulness and concentration are quite firm, then one may then go on to contemplating the asubhakammatthana, the unattractiveness of the body. ถ้าอินทรีย์บารมีแก่กล้ายิ่งขึ้นไปจากการพิจารณาสุภกรรมฐานก็อาจจะพิจารณาให้เห็นแตกสลายลงไปเป็นธาตุกรรมฐานเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟจนกระทั่งไปถึงความว่างไม่มีอะไร And if one's baramis are strong enough through past practice, then one can actually see in contemplating the body that the body breaks down. แตกสลายเป็นธาตุใช่ไหมครับแตกสลายเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟจนไปสู่ความว่างไม่มีอะไร The body will go on to break down into its constituent elements, and it will all break apart until it just breaks down into complete emptiness. ต่อไปงานคำถามนี้จะยาว